Zeéñtte midiya ola aiccé, uore dhas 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 beggún dáiyoré, kiyé adá fádottú boçiyattú beggún bair óiye. Bair ói zar zar moto zete garit uçí, Rezauddin beggúnor age garit uçí dáiye. Tó tarfore zehón añára bútore góli diyé diyé beggún elomelo ói zargói. Tó zargói de sular modde añí kissúr vidiyo loi, kissúr sóbi loi félaiyi. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 11 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntu kessú Ruáinggar update loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, añárar Ruáingga lidar zennúa ARU zimmadar asé, Mastor Rezauddin sáb. Giyói de hailla 10 taríkor mazé Kosta Bazaror mazé uggúa bóle tará miting goijjé, 200 lóti Ruáingga loiyóre. Etará miting kiyólla goijjé ar ki goijjé yíano onoráre hoiyúm. Ar Arkanor mazé Mog bagi añárar Ruáinggare zulúm gorédde iínor babote kessú hotá hoiyúm. Zendilla Cuezar mazé, Mongdu Cueza zane asé, yíanottún 70 duwá manúic tará Mog bagi dóri bon gorí rakíl de, íntun duwá manúic mori giyói de endilla hóbor. Ar Mondur uttor sáidor mazé añárar Ruáinggaye gura gura duan ókkol diyóre kessú besa kina gorédde, iínor mazé Mog bagi zaiyóre lut gorí félaidde, loi zargói de dhahañti gorí, iín kessú onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Onorá fottí ezzone añár hóborgán fúni zaiba bóli añí acá gorír. Tóile añí age cúru gorí félai. Bangladecór mazé Kosta Bazaror mazé añárar Ruáingga lidar zena Rezauddin sáb asé, ibá giyói de hailla 10 taríkor mazé uggúa miting goijjé tará. Rezauddin sáb Kosta Bazar giyé de 4 dinor bóle, 4 din baade tará 200 lóti Ruáingga manúic dola gorí kessú hotábattára hoór, kiyá fothu besibolla, VDP gorér, fothu marer, duniyaré dahár, híte uggúa lidar bóli sinno dibolla. Toi yíanor mazé tar mosús no fura, zennúa Bangladecór mazé uggúa cámbadik onorá fottí ezzone sinó, Mahbub Alom Minar bái. Yó uggúa zetúnor mazé foóñiccé goi, tarár mosús hétunor mazé báñgi giyé goi, zennúa Rezauddin asé. Toi yían añár muké no hoité age onorá Mahbub Alom Minar báiyor kessú hotá fúniso. Onoráre añí Mahbub Alom Minar báiyor hotágán ekkána fúnai baade, añí yó kessú añár nizoccó hotá hoiyúm, acá gorí de añí onorá fottí ezzone aijjar VDP gán hámaka fúni zaiba bóli. Onorá agottú Mahbub Alom Minar báiyor hotágán fúno. Assalamu alaikum warahmatullah. Ibá Rezauddin hoó de ibá yá. Ibá Bangladecót aiccé de 2-4 dinor bóli hoór. Eçé añárar Koksbazaror mazé hól rum uggúa bára gorí 200 Ruáingga aní, ítarar fothu tothu besibolla, benar ekkán thaki, goru duwá zoñrai, yían bára loiyé de, íbare hoiyé de, uggúa dhoóñr NGO r ofisar aiccé, NGO r ofisar íbar loi ítarar loi boá forer, eén hoiyóre kelaf yían bára loiyé, 4-5 góntalla. Te goru toru zoñraiyé, manúic unoré aní, unolloi advice gorédde, eçé to onorá deikkó laiggón duizone yá. Tóile e fothu sóbin besi bairor rastrottú zibá ítara muthú oñkor thiañ aní fare, dhanda ibá goríbolla aiccé de eriya. Toi ibár policy háraf, bortomane Bangladecót Mog bagir sairgó thim Dhaka ham gorér. Mog bagir thime ham gorér de sular mazé ibá Bangladecót yá suri gorí aiccé. Ehón Bangladec sorkaror onumoti asé né? Har onumoti loi eçé ailé kemfot giyé, kemfot ó kissú sóbi tobi maijjé de faiya fa giyé. Ettú suri sari gorí aiyóre nizam mazé NGO bóli hoi, yíantu bára loi. Erfore añí gelam. Eçé maikot hotá hoban gorí uggúa sóbi diyé diyé, bou uggúa yá gura mikká, ítar nam Sadek. Ibá óilde ibá dalal. Ítar ham óilde kempe kempe zaiyóre, mani Rezauddinor fokké manúic banon. Ítar, eilla dui tin zon asé, ítar betondari. Toi añí zehón ítar hóbor faiyí, hóbor faiyí zehón giyí, añí ói geidot mazé kelaf yían dhoóñr. Yíanor geidot mazé zaibar age, eçé zibá daruwan asé, íba duñri zai hoiyé de midiya ola aiccé. Añárar geit kúli dibar age eri. Toi midiya ola aiccé, hoiyóre dhas, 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 beggún dáiyoré, kiyé adá fádottú, boçiyattú beggún bair óiye. Bair ói zar zar moto zete garit uçí, Rezauddin beggúnor age garit uçí dáiye. Toi tarfore zehón añára bútore góli diyé diyé beggún elomelo ói zargói. Toi zargói de sular modde añí kissúr vidiyo loi, kissúr sóbi loi félaiyi. Za tari no fare, dalal honnún, Mog bagir dalal honnún, dalal úne kemfot ki gorédde, únor asól dalali ki, ún zatilla ki gorér, únore siyara ekka sini félai bóli hoi, únore age vidiyo gorí félaiyi. Toi beggún dáiye ói. Dái ói de, ítara bát háiye de, Bát háiyore duan ekkán to thánda háiye, 8-9 házar tiañr. Ei thánda háiye de tiañ gúno to no diyore dai óiye. Hotá in fúnore interview diye. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó Mahábub Alom Minar báiyor hotá. E Ruáingga lidare Bangladecór e Koksbazar mazé miting gorí duanor mazé baikka goijjé dé. Inor tiañ ódda no di giyói, thánda háiye, fan háiye, sigaret háiye. Ére báiyain de hodún interview diye, interview asé, añí onore no fúnai. Onora social media mazé bout fúinno dé. Óin Ruáingga koumor bonnai eri. Ehón aiyí mul hotár mazé. Etará de Ruáingga besoiya dóillam. Ére 200 manúic tarár boithókor mazé giyé dé. Iín hondilla begarot maincór fuain dé lage tuáñrattú. Haccá bazaror mazé e Rezabuddinare fotó di, duniyare fotó deháire tiañ hamaibolla, zennín tuáñra giyó, tuáñra hondilla begarot, báfi soó na tuáñra. Ére íte zeno Sadek buli hoiyóre fua, onorare fotó deháire asé, thumbnailor mazé añí fotó di. Íte ezzon buli no, héndilla bout zon asé Rezabuddinnar ham gorédde. Kemor mazé hórat magibolla manúic norom óiye, yátoba baade gór ókkol báinge, iín fotó mari mari done tará honó modot gorór no. Fotó ókkol Rezabuddinare dibo, Rezabuddine duniyare dahá dahá tiañ hamaibó. Aijjó iín manúic kiyólla tuler, itará miting kiyólla goijjé dé héen hoilé, etarattún Mog bagire abbar manúic diya forer. Hoóñttere manúic onoráttu kiyal tákit fare. Rezabuddine yar age uggúa tará Bangladecór kemor mazé sófor goijjíl, íbar mazé e Mog bagir hotá íbar zimmadar asé, zano Kaintuk asé, Kaintuk loi tará uggúa agreement accíl, 50,000 manúic Mog bagire dibo hoi. Tará tiañ hín, tiañ ódda hái felaiyé. Yá manúic hín tó diya forer, manúic hín tó de kessú manúic dil, ar kessú manúic di no fare. Yá zettór mazé manúic íba Mog bagi thanibólla hoiyé, íte de ar ziyañta tái no faribó, ítare fúrai felaibó. Te yala asté gorí lami, kemot zailé yó de onora hoi faro, na te mukká gelo hoó fore. Kemot no za. Uzu uzu Haccá bazarot zai, héndilla dhoóñr dewan, mela tela goré de héndilla zaga asé duwa. Inore enjoy buli hoiyóre cúndor gorí, miting ot dul gorí gorí, uggúa video goittó laggil. Báttun udda hái no, tore hoódde Mahábub Alom Minar bái foóñiccé goi. Zar bátate dai, ki corom! Uggúa media giyé dé, sambadik hoór eri, uggúa gura media giyé dé, tuáñrattu dag foijjé, tuáñra hottór lidar óiye dé yían tuáñra nizoré nize soó. Ó mor Ruáingga zati ókkol, tuáñra aijjó kiyólla taré saport goró, aijjó kiyólla héçe zor, koum beggúnore hoódde no, beggúnore saport no gorédde ólla híte kemor mazé no aiyé diya. Kessú kessú manúic tiañ loi besa ói, zennú kemottú fotó mare mare taré do, tuáñrare hoódde, ó báiyain, koum bicí fissá fori zargói noni. Aijjó ken tuáñra Rezabuddinnar fisali, aijjó ken tuáñra Rezabuddinnáre support goró, aijjó ken tuáñra Rezabuddinnáre sóida goró. Híte koum beggún tóngco gorí félai de híte noni. Hítar bái Wakaruddinne ódde Rezabuddinne ítara fura Ruáingga zati tóngco gorí de noni. Acá gorí de onora mumikká thaimor mazé héndilla buzí saiba buli, 200 manúic giyé de hín tuwai sóyala. 200 manúic tar mitingot giyé de, iínoré tuwó. Hone hone giyé de só. Yián Bangladecór hókumotor hoiyéne saiyé, sai baade goijjé de iín. Iín tará honó hókumot loi baza nái. Uggúa gura mikká ma NGO giyé buli hoiyóre boiçók ín gorí, tiañ hamabólla surot goijjíl. Acá gorí de onora hotá yiánoré buzí faijjó, hás gorí Bangladecór muhájir kemor mazé zedún ar Ruáingga zati ókkol asó, onoraré aros goijjúm. Mumikká thaimor mazé endilla búl no fán. Endilla zodi ke manúic zadde óile, iínoré dó Bangladecór hókumotoré dóri do. Ze tará hári mitingot giyé, iínoré dóri félo. Acá gorí de onoraré hotá yiánoré buzí faijjí. Ehón onoraré loiyóre Arkanot aiyí. Arkanot zannán Mongdur mazé Cueza buli hoó. Cuezar mazé, Cuezattú iyóntu kessú din age 72 manúic dóri félail, 30 zon morotfuain manúic, 42 zon maiyafuain manúic. Tóile iín kiyólla dóijjil de? Cuezattú manúic beggíle niyala dil yar age age. Tóile ítara kessú manúic kemot góllil goi, ar kessú manúic Mongdur uttor mikká oinno oinno fara ókkolor mazé Ruáingga asé dé héndilla farar mazé zaiyóre manúic cín tákkil. Tóile yá zettór mazé Cuezar mazé ammoto manúic wabes góler héen hoiyé, manúic kemottú yó hodún gólai diyé, yá oinno oinno farar uzu giíl dé manúic cíno ammoto óde óde nizor farar mazé nize aái tákkil. Iínoré Bangladecót giíl goi, Bangladecóttu wabes aiccé manúic iín héen hoi, tará 72 manúic dóri loi giíl goi. Intú de asé 5 bosóror nise duwá fua mori giyói buli hoiyóre tarár torfóttun hóbor hoói aiccé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tóile mori giyói dé dáriya galamani biyaram óiye héen hoiyé dé. Eçé itará Mogé bon gorí raikké dé híinoré honó dabai ucúto nogoré, hána yó ek dinor mazé edún ehottó dé bicí zulumor mazé. Hás gorí duniyar kune kune zedún añár Ruáingga bái boináin murubbi ókkol añár zuban fúnodde asó, onorá fottí ezzone dua goríba. Arkanor mazé zenin Mog bagi ókkolé añára Ruáingga ókkol dóri dóri ziyól diyé buli bon gorí raikké iínolla. Iín hondilla zulum ótten goilé ocímana zulum, iínor zulumor címa nái. Tóile e ze manúiccún tará Mog bagi dóri bon gorí raikké, iín behosúr manúic dé, behosúr manúic, honó Bangladec giyé dé uddúa noó. Iín ek farattún ar farat zai tákkil dé endilla hodún manúic dhoilla bodhoilla noóiya elzam diyóre tará dóri bon gorí felaiyé dé. Acá gorí dé onorá murubbi ókkol, mor bái boináin, onorá fottí ezzone dua goríba buli. Aró Mongdur uttor sáidor mazé zinín ókkol Ruáingga ókkolor fara asé, eçé de asé Ruáingga ókkol endilla besa kina goríbolla gura gura ekkada ekkada duan diíl. Dóro farar mazé diyán ekkán héndilla eriya. Kintu aññí ekkada farar nam dóri hoói onoráre, zennán Dargofara buli hoó. Dargofarar mazé bazar accíl dé héçe sairgá fañssán sóuan háttananik duan asé dé dhoóñr dhoóñr mikká ma. Iínottún faijja tháiye bazar sázar gorá forer hénguli cuñça wagaira waniyan zaá fari eriya dorhari lage dé jiníc iín bese. Etarattú lacéno asé, óde óde Mog bagittú lacén loiyóre tará besa kina goré. Itará lacén táki baade yó héndilla yóntun giyói dé foór din zennó cúkkubaror din. Cúkkubaror din tará Mog bagi ókkol zai duan híinottú dhahañri gorí thiañ zaá faiyé tará giyói. Héndilla taráttu Mogóttu dorhari lage dé sá samana ziín asé, iín beggún dhahañri gorí loi giyé goi. Héndilla onoráre ekkada Dargofarar nam dóri hoilé yó, Mongdur uttor sáidor mazé zedún duan ókkol asé, ekku dine fottí duanor mazé héndilla ek dhoilla báfe dhahañri goijjé. Baade yó tarár torfóttu héndilla hoiyé dé, Ruáingga ókkole, Musúlman ókkole eçé honíkkaye duan gorí nofaríba, tuáñra besa kina gorá bon gorí félo. Zodi ke héndilla duan ebar lizar goi, arekbar zodi ke tuáñra duan kúillo dé óile, tuáñra duan ek motor mazé liza goi zaibou, ebaror mazé kulo hal mile no niza, héen hoi aró dhoóñk lagai giyé goi. Tóile endilla kala goilló hoóde yián báfite sailé yó báiyain, zennín niki dhahañri goríbolla Mog giyé, iín noiya aiccé dé Mog. Ze taráttu lacén loil duan besibólla, etara Mog bodoli ói giyé goi. Mog bagi híin bodoli ói giyé, ek zattú ar zagar mazé frong ói giyé hísafe, yián noiya aiccé dé etara noiya kanun gorí, ek ek thaimor mazé ek ek dhoilla kanun Ruáingga loiyóre Mog bagi ókkole solar. Yá elzam híyan lagaiyé dé, tuáñra Ruáingga ókkole duan besi nofaríba. Tóile añáráttu lacén asé, lacén diíl dé hítara náiyala manúic. Eén óile ek dinor mazé ek dhái ek dhái bodolilé añáráttu ekbar ekbar lacén luwa foré dé héen noóra. Ó mor Ruáingga zati ókkol, Arkanor bútore zennín añárar maa boin baf báin asé, e hondilla dukkót ocántir mazé onorá kéyal gorí soó. Noóile zinta manúic héddur mazé dóri loi zaiyóre mari féler. Duan besa kina goitté noder, háibou ki, loitto soitté noder. Héen óile tará bicí ocántir mazé, hás gorí duniyar mazé zedún añár Ruáingga maa boin baf báin asó, onorá fottí ezone dua goró. Arkanor hálot ebbe nazuk, ebbe fédera. Muúntu foille marer. Éçe Mog bagi noiya ekkánor mazé beggún notáke dé uá. zaga bodoli zailé mottón, noiya gorí edde ailé mottón, yián noiya gorí zulum gorá cúru gorí. Tarár loi hono dhíla thiañ foicá hábaiyóre gom óite óite hítara bodoli ói zagói, ar edde aiyé baade tará zulum gorá cúru goijjé. Endilla hálot solér. Dua goríba, hás gorí añárattú ki gorá foittó hoódde híyan, aijjó añára rasta híyanor mazé, sóiganor mazé aái no fari. Hétolla aijja añára edún duk faidde. Zedún manúic Mog bagir ziyólor mazé asé, hodún asé, 8000-or uore asé. 8000-or uore manúic Mogor ziyólor mazé asé ehón. Tóile e manúic iín zodi ki 8000, añára zaga híyanot zaito kiyá? Honnán hoóidde, zennán añárattún áñtiyat dóri fari, zaga híyanor mazé zodi ki añára beggún zaitam kiyá? Aziya añárattún Mogor gulami gorá no foittó, edún maa boináin mari fela no foittó, edún zulum há no foittó. Añára rasta basí loi no faridde hétolla añára edún duk faidde. Ó mor Ruáingga zati ókkol, zetará Arkanor bútore ódde ar Bangladecór kemor mazé asó, fottí ek din hoóir sói rastar uore aizogói, rasta zennúa añárattú luwa forer basí, hénnúa lo añára larái no goillé dec no faiyúm. Baiththá hotá óilde, théngor tolor meçi larái no goillé no fa, honíkka añáráre bola zuri gorí no dibou. Zendilla e Rezauddin sáb aiyéri añára Ruáinggare beser, fottí ezzon lidaror ham óilde, zimmadaror ham óilde, koum iín dahái thiañ lon, koum iín dahái thiañ lon, koum iín beson. Eddur duniyar mazé ehón ek lombor toribó Ruáingga Códuri. Oinno decór raza ókgoi, oinno decór pablik ókgoi, añára Ruáinggar lidar ókgoi, Ruáinggar pablik ókgoi, ekzonore dahái ar ekzone thiañ hamabálla kucíc gorédde muthé ekkán be asé dé. Acá gorídde añár Ruáingga zati ókkol, onorá Bangladecót asó ar duniyar kune kune asó, onorá fottí ekzone sói rastagán basí loiyéri nizor aza-azi nize tuaibá buli aññí acá gorír. Añár hotáre eddúror mazé fúrai diyúm. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidiyó biri hámic kom só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.